Thilpha sim jou lou. Eibolpeh chu Pakai nang chu kilom mong kapeh ding tai. Nei lungset nei ngailutna ho. Kikoi cha lou a dong sanga nangma anga tao si nangma kona dong kiha ding. Pakai, Jeriko, Pakai kulpi nasuhchim bangin. Nei ngansena ho. Tuin houbung sunga, ka insunga, kiloi le pai lai jongle. Pakai kiloikhom theilouna, ahilou kilungkhat theilouna, tahsan theilouna, vang lai hon a Jesu Christa thu khat peh u ahi. Jesu ka tao u ahi. Pakai tunin o ka kitup a, Pakai kahung taokhom nau. O ka Pathen. Keima mina khat le ni, jing a jong kei kou pi le ni. Tuna mi hijat kum ta jing hallelujah nang ka thang. O Matthew ko, 37na, chang a ding a tam e, a koi gam ta. Ahile, lou neipu chun a ding ana tong na son le tao ve na ti. Tuna Pakai, o lou neipu, Pakai nangma in ana tong le son ve theina dingin. Nang Jesu ka thu ahi. Pakai, ham pau ni pa Pathen nang ahi. Amen. Nang phatna te hoi Pakai jat dang nam dang te hon jong ka he ding ahi. O translation team ho jong chan ham kei nei koi ta chu. Nang ka thang. Pakai, ham na pau nei pa nang nahi. Amen. Kei jong ka hing poi ka team member ho ka hing ko poi. Hello, ko ka sam ko ni jong le. Pakai ham na pau nei pa. Hena le china ka ngaicha uve. Thuchang ngai na hi, thuchang, Pakai, thuchang thu kiti nang nahi. Hiche thu kan man ho hin, Pakai, nangma kiphongdoh na thei dingin, na china ka ngaicha uve. Keima insung cheh a ka mopohna cheh a jong, damna ka ngaicha uve. Hiche nei mopoh sah lou chai thei dingin, Pakai, keima ho le ka insung cheh a ka natoh nauva, Pakai nei dinpi ding a ka ngai. Hallelujah, ka Pathen. Nang ka thangvah uve. Kum 2025. O, kum bul a amasapen a kahung taokhom bang uva. Kum lhung kei jeng Pathen. Tuna kituhkhom sanga tamjo nang neipui uva. O, na ga, na tampi ga suh thei dingin. Pakai nangma lhacha mai mai. Chu Pakai. Na lungchang kim nei pon, na lhacha kihon ga ka suh uva, tuna sanga tamjo a, kum le lang kim la Pakai nangma natoh ga, mu thei ngei dingin, nangma kahung kilhang a thangvah toh, jouse chu ka Pakai nang Jesu na ka tao. Dingdan ta diu te, dingdan ta diu te. Taona bih thum in tiu hin na. Apat ni toh kihon in, kum vei mong mong china tao diu hin, ahin ajona pa hi. Kipa thusei taona, kale kitaopi tona pa chu, um talou pa. Video kila. Vahchoi la ina sah diu hin na. Pathen henga, akipah chu vahchoi la sa na ti hin. Apat na hi toh kihon a tuni taokhom na hi vahchoi la i jo diu hin na. Chadonna ding taona hin, akit tarik 13 Monday ni taokhomna ding ho. Pastor Jangsei ama in tao jona. Mipi tao talouvin, ama in tao chana nei ding hin tin, la lamkai um uvin lang, i din din na ding da lou te. Christian sepai konun, Satan gal sat dingin ti chana sa to mo te na. Ai, building le, cha, anu bul u ding tan, mai langa ku. Hiche masanga chu. Pastor Lamchan photo session nei u te tin na. Din jong ka kikah khom u te. Ulum ju he nim tong. Guitar la ho control ti chu. Ngai fix. Ke asang pas. dinga lom, vahchoi dinga lom. Nang toh umkhom e nom ni Pakai. Lhahsam talou va nangma nalhei ding kahe uvin. Namin kathangvah uvin ahi. Jan ka program na ka bula para Pakai. Atop seh dia boi ram lou va. Nalungsetna le gaothina nei umpi uva. Kavahchoi la kisa. Nalhachapa nangma nadin kana mansah a. Kagam a dintah le kipah tah a. Jou thei a. Nei koisah kakipah le namin kathangvah. O Pakai, tuni jan a jong. Nalhachate, neh ding don ding hin sem teni. Nasoh teni u nangman phatthei boh in lang. Tuni chan geiya sum le pai u nasei lhonna. Ale som, ale ja, ja phatthei boh ding. Kataopeh kit in. Hiche kadon ding kaneh ding hi Pakai. Kingailutna, khat le khat kilungsetna, nale gam a dinga kipumkhatna, nagam a dinga hatna nana katohpeh nau ahi theina dingin, kaneh ding kadon leu phatthei neibohpeh ding katao kit in ahi. Phat kit in tabang phat loupi tah neipeh kit dingin katao in ahi. Tunia hiche lai mun a hung ding khom jouse Pakai, thadah louva dettah a nanga pangkhom a, o, nalenggam a nangma hung kahseh a, Pakai nachate kitaopeh toh a, kalah a kingailutna neikai khom dingin katao kit in ahi. Chonset le thina kana um laitah uva, van loupina jouse hin dalhah a, Pa Pathen mi lungsetna le Chapa Jesu Christa mi ngailutna, Lhagao Theng Pathen umpina chun, tunia nathisan a lhatsah chate chulai mun a hung khom ho lah in, kingailutna le chamna le lungmonna hilou ma, tu le tonsot hung jing ding tahen. Keima hi kikoi um talou ding. Memorial jong ibol ding dan ahi na. In kilau ding. Pastor Lamsai in, apudoh dungjuiyin, kumbul taokhomna hi toh kilhonin, nute jouse maiya hung kigol intin. Pate jouse, nung lama na. Go. Go, go. Lim ka mu. Lim, lim ka. Lim ka bi lim ko mu. Lang ki video ko. Okay pa. Na ding dan di poi. Ni lo le long ba kilo ka ding mo. Di poi. La Rocky pa. Di tin zat spay pay sin mo. Di poi, di poi. Zan hi na la sa. Nal, nal mong mong e la ti me. Di, di. Tuang la, la record. La, la. Bye, bye. Go, Chichi. One, two, three, hello. One, two, three. Video jong, video jong chan chan o. One. two, three. Video. Video. Ngai to, ngai to pa, kan sei to video. YouTube ma de ka la chuk. One, two, three. Kum 2025 Houlhacho taokhomna ni masapen ni hi, Monday evening prayer meeting. Date 6 January 2025. Tuni lha hi mite jong tamin, pate jong tamin. Taokhomna tamna pi nei te tuni lha hi. Rocky pa. Kan chai chai le kithang de. Mo Rocky pa, friend si ko do. Chulai kan kap chai chai kibol de. Kibar sil de.